Opening. Salah. Opening. Ayo, Bray, kita lanjutin lagi gamenya. Game Bunker 21 yang satu ini. Dan kemarin kita sudah sampai mana? Kita sudah sampai di kita kembali lagi ke sini, Bray. Oh, karena checkpoint ya. Oh gitu, Bray. Nah, jadi kita kemarin itu kalau nggak salah ketemu di sini nih. Kita masuk ke pintu ini dan di ujung kita ketemu apa? Pintu yang warna hijau kayak gini nih. Gitu, Bray. Nah, apa? Kita kan tujuannya ke sini nih. Bentar dulu. Oh, bisa, Bray. Nah, sebelum ke sana, mari kita ke sini dulu, Bray. Karena di sini ada sesuatu, Bray. Nah, kemarin kan kita sudah ya. Anjir, ada yang nembak, Cok. Ih. Aduh. Sia. Ih, sakit, Cok. Asli itu sakit. Makhluk kecil segede gitu juga nembaknya sakit, Bray. Kita kan udah ya. Ini ketemu nih. Ketemu Taufik. Sudah sampai ke sini. Kita juga kemarin sudah melewati. Cuman ya karena checkpoint jadi kita ngulang lagi, tapi nggak apa-apa lah ya. Di sini kan kemarin juga kita ngambil itu doang, ngambil P3K doang ya buat healing. Ini kalau nggak salah mah dapur, Bray. Tuh kan? Dapur ini, Bray, tuh. Kita dapat korek api. Terus ada apa lagi? Ini nih. Banyak juga nih. Waduh, full, Bray. The backpack is full. I need to upload something. Bray, banyak. Nah, ini juga nih soto ganto nih. Sebentar dulu, kita simpan dulu di itu, Bray. Kita simpan dulu di ini nih penyimpanan. Astagfirullah. Tuh kan? Harusnya ini kita simpan dulu, Bray. Ini simpan P3K. Terus ini radio, Bray. Padahal simpan aja lah radio, buat apa, Cok? Terus ini korek simpan. Belum terlalu berguna. Pistol pasti dibawa. Senter, terus pembuka kotak, terus baterai, terus peluru. Ini kayu simpen nih. Terus screwdriver buat buka-buka, takutnya ada yang itu gitu. Terus apalagi? Makanan kan banyak ya kita nemuinnya. Jadi sementara segini dulu, guys ya. Kita ambil dulu ini soto ganto. Imba banget, Bray. Asli imba banget. Terus udah kita farmingnya dan ternyata itu, Bray, itu. Kalau kalian lihat ya, di paling bawah kanan tuh. Di kanan bawah itu darah kita, Bray. Cuman opasitasnya kecil. Opasitasnya cuman samar-samar doang. Tuh 85%, Bray, darah kita, Bray. Gitu, Bray. Nah, kita sedang berada di koridor, ternyata ini namanya, Bray. Ini kan udah nih. Terus Wanjir. Ih. Gelo, Bray. Saatnya kita pakai itu pakai shotgun. Nah, siap, boy. Storage. Ini simpen lah, guys ya. Makanan ambil satu aja. Itu, Bray, itu. Anjir, itu makhluk apa sih, Cok? Aduh. Sip. Aduh, lupa, Bray. Ya, kamu mati, Bray. Ini apa ini? Jangan dulu. Ditutup, Bray. Terus kita ada apa lagi? Nah, ini nih CD nih. Setiap jika kalian itu ya mau menggali informasi tentang yang ada di sini, jadi kalian nyari CD terus disetel ke komputer, Bray. Nah, itu matiin dulu lah.
Bentar bersin. Alhamdulillahirobbilalamin. Ini catatan juga. Ini nih udah nih. Jadi kodenya itu 13560 13567 13567. Karena tuh di itunya di bawahnya tuh lihat, kalau bulat itu on, kalau X off. Di keterangannya, the leverage sim was approved but not printed. She is in someone lives. Oh, S Malakov, Rusia ya, iya Rusia ini mah. Jadi itunya kodenya mudah-mudahan nggak salah ya, 13567 13567 Bray. Kita kemarin juga udah pernah buka ini kalau nggak salah. Hati-hati di game ini, kalian itu harus jeli Bray. Sia. Nah ini nih, kalau kalian mau menggali informasi Bray, tapi kan kita ini udah ya tuh tentang apa, bukan pengertian tapi data-data tentang makhluk-makhluk Bray. Switch. Hah? Oh ini Bray, ini ya, ini nggak sih, ini terus ini Bray, mudah-mudahan betul Bray. Terus ini screwdriver kosong. Hah? Aduh gelo. Kan kita ada center Bray, pakai atuh. Bentar. Salah. Salah, close. Ini take. Nah, toggle Bray. Terus ini bukannya pakai ini. Lumayan dapat peluru. Terus sebentar, ini gimana ini Bray? Nyala itu ke atas atau ke bawah sih? Kayaknya ke atas dah. Kayaknya ke atas Bray, atau ke bawah? Sebentar. Ini server ya? Iya, server ini Bray. Tempat server ini. Coba sementara kita ke bawahin dulu Bray. Terus itu kita tembak. Gak bisa ya? Stop. Waduh, habis coy. Sementara kita pakai ini dulu. Kenapa ini bro? Dapat. Di tempat gelap Bray, ada sesuatu Bray. Dia ngebak. Alhamdulillah. Sia. Mati mana? Cocok. Terus kita kan bisa ke sini nih. Tapi kita keliling-keliling dulu nyari sesuatu yang bisa diambil. Ini kan, ini udah belum ya? Anjir. Kemarin kita udah kesini belum Bray ya? Ini belum dah. Sebentar. Kita ini join dulu pakai ini Bray. Replace the battery. Replace battery. Salah.
Ya Allah. Close dulu. Ini join. Ambil, maksudnya ambil, Bray. Kita kemarin udah ke sini belum, Bray? I don't need it yet. Oh, aku belum butuh ini sekarang. Jer. Ini nyetrum, Bray. Yang ini nyetrum, Bray. Hampir. Untung tangan aku secepat kilat, Bray. Sekuat baja, anjay. Stylish cat. Ini. Please, peluru, please. Alhamdulillah. Terus ada apa lagi ini? Elevator panel. Buat apa, Bray? Elevator panel. Mungkin buat itu, Bray. Buat dipasangin, Bray. Kan lumayan. Ini kan udah. Terus kita tinggal ke sini, Bray. Oh, ini belum nih. Untung. Walaupun kosong, itu akan adaan. Walaupun kosong, tapi kita harus tetap buka, Bray. Jadi supaya ya at least lah itu apa? Supaya kita tidak apa ya namanya ya? Bingung, Bray. Pakai kunci hijau. Sip, Bray. Nah, kita sudah berada di dalam apa ini? Di dalam laboratorium. At least kita make sure, Bray, gitu, Bray, maksudnya, Bray. Walaupun kotak kosong, ini kotak ini. Nah, fine, headphone. Dapat 5, Bray. Tuh. Ternyata, Bray, ada orang, Bray, di balik semua ini, Bray. I hope this is not the head of a real person. Huh? I've never seen anyone like that. Ada orang, Bray, ternyata, Bray, di sini, Bray. Lab The disk. backpack is full. Waduh. I need to upload something. Ya udah, ini makan dulu lah. Cing. Satu lagi. Cing. Ada orang, Bray. Ada orang jahat ternyata di sini, Bray. Gelo, Bray. Terus nyari apa kita di sini, ha? Level diagram, paper diagram. Aduh, I need to upload something. ini kaset. Sebentar, Bray. Aduh. Pasti ada sesuatu ini, Bray. I hope this is not the head of a real person. Ada yang harus kita. I've never seen anyone like that. Yuk. Enggak. Ngonten dulu. Mana, Kakak? Itu emang ini yang enak kue, nah. Coba bentar, kita simpan dulu lah. Kita simpan dulu, Bray. Ke storage, Bray. Kita ke storage dulu. Mana? Coba kita mumpung ke sini lah. Kita setel dulu. Takutnya ada informasi, Bray. Oh, tuh kan cuman itu doang, cuman keterangan itu nama-nama monsternya, Bray. Penting, cuman kata aku nggak terlalu penting. Penting lah. Nah, ini nih. Tuh kan, untung aja nggak kelewat. Itu ada, Bray. Sorry. Perasaan ini udah dibunuh, Bray. Udah belum ya? Jadi kita udah lewat di sini belum ya? Belum kah? Gelo, ada cium-cium, Bray. Tembak, Bray. Oh, aduh. Maneh, gelo. Apa kita tujuannya ke sini, Bray? Does not open. The display reads that the network overload has occurred.
Calibration needed. Sebentar, apa kita salah ini, Bray? Yang di ruangan ini, Bray? Apa kita harus nyala itu ke atas kan? Atau ke bawah? Perasaan ke bawah, Bray. Apa ini gak penting? Sebentar. Gimana ya? Ya udahlah, nggak apa-apa lah. Kalau salah juga kan, itu kita bisa balik lagi. Nah ini kita simpan dulu, Bray. Yang belum, tapi kepake semua, kelok. Apa ya? Kita simpan dulu apa ya? Bingung, Yuk coba sekali lagi yuk. Kita ke lab dulu, Bray. Ada hal yang harus kita pasang di sini, Bray. Set paper diagram. Harus disimpan di mana? Hah? Kunci juga kita belum dapat, Bray. Kunci 2W kita baru punya kunci 1W, Bray. Ini nggak ada yang bisa diinteraksi lagi loh selain ini loh. I've never seen anyone like that. I hope this is not the head of a real person. Belum kah? Terus gimana? Tuh, kita butuh 1W, Bray. 1W butuh kunci 2W. 2W. Kepencet nggak sih ini teh? Kita pencet apa ya? Does not open. The display reads that the network overload has occurred. Sebentar. Calibration needed. Coba kita apa ini? Start file to print a new diagram of the levels for starting elevator. Oh tuh, Bray. Waduh, harus ditulis ini mah, Tadi yang tuas-tuas yang harus kita itu ya, yang harus kita on off itu ternyata ini, Bray. Ada, kita dapat filenya, Bray. Yang pertama turun, agak susah kalau digitu mah, Jadi yang naik ke atas itu kan tuasnya ada berapa tuh? Hitung 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8. Ada 8 tuas yang harus kita on off ya. Yang harus ke atas itu nomor 2, nomor 4, nomor 5, terus terakhir 2, 4, 5 terakhir. Oke, kita coba, Bray. Semoga aja, Bray. Kita harus ke ruangan ini, Bray. Ke unit. Nah, ini, Bray. Ini mati, ini nyala, ini mati, ini nyala, mati, nyala. Bentar. Itu kan? Ini nomor 2, 4, 5 terakhir. Sip. Terus kita harus kemana ini? Salah. Kesini, Bray. Ini udah. Make sure dulu lah. Terus kita ke elevator. Nah, kesini, Bray. Tuh, kan? Kemana ini kita, Bray? Hah? Oh, nyimpan ini. Tuh, kita ketemu, Bray. Pasangin. Sip. Let's try. So, let's try. Terus kita kemana ini? Tier 1, Tier 2, Tier 3. Select an available tire from the list. Hah? Tier 1? Enter. I am just on the first tier. Oh, saya katanya lagi di sini, Bray. Di 1 kita coba keluar. Access is denied. Akses denied. Hah? Akses denied. Terus yang kebuka yang mana?
Bentar. Katanya akses denied, Bray. Oh, Having barely Nah, dealt the yeah, boy. last slug and made their way into the bunker, I was greeted by a horde of modified human remains. Hands, bodies, skulls, all covered with growths and boards. Having studied the first tier, I could only understand that there was a research complex in which experiments were carried out on people and some creatures of unknown origin. After fixing the elevator and going down to the third tier, the situation calmed down a bit. I urgently needed a break to reflect on what was happening. I was tormented by only one question. Is it worth going further? And is it too late to return? Somewhere inside, there was still a glimmer of hope to meet at least someone alive. anjay. Bray, kita sudah masuk ke apa ini? Bunker territories, Bray. Anjay, storage. Go. Hah? Apa ini? Storage. 2W key required. Hah? 2W key required. Oh, memerlukan itu. Oh iya kan, pintunya biru, Bray. Kita kan punya yang hijau, baru punya yang hijau. Nah, ini ada storage lagi, Bray. Sementara mah gini dulu ya, karena itu masih kita perlukan. Waduh, gelap, Cok. Oh, ini dapat ini, kita dapat medicine. Docs, apa ini docs? Dokumen. Nah, siap, Bray, ini nih, penting nih. List of document with some kind of questionnaires. Smirnov AB tanggal 9 bulan 15 1974. Anjay, married, family man, their children, family employee, they are not children, also research also interest in apparatus design. Not the children to working in the laboratory person service. Oh gitu, Bray, ternyata, Bray. Insya Allah lah nanti saya ceritain di akhir ya. Nanti aku ceritain di akhir supaya sekarang mah kita ikutin dulu ceritanya ya. Insya Allah nanti aku ceritain di akhir ya, di akhir game. Alah, siapa, Bray? Ini apa, Bray? Ini, Bray? Creeper. What are you doing here? What are you doing here? Katanya, Bray. Kita belum ketemu lagi itu ya? Belum ketemu lagi topi, Bray. Bentar, ada catatan dulu. Sasha, I left your pass in the safe. You forgot it yesterday on ship. The password in the year of my birth. Password PS. If you don't remember, look in the document. Oh, if you don't remember, look in the document. Dokumen yang tadi kah? Passwordnya adalah ulang tahunku. Sebentar, buka ini ya. Oh, mungkin di sini, Bray, ada kuncinya, Bray. Coba kita lihat dulu ya. Tadi teh tanggal berapa ya? Mana tadi dokumen, Bray? Yang ini nih. Kosong 915. Sebentar, Bray. Kita dapat kaset nggak ya? Dapat, Bray. Tapi komputernya di mana ya? Kita nyari dulu komputer gitu. Jauh, oi.
Sebentar, kita cek dulu ini. Ada berapa digit, Bray? 4, Bray. 0, 9, 15. Damn, it doesn't fit. Salah, Bray. Terus tadi berapa? Bentar. 12, 9, 5, 17. 12, 9, 5, 17. Kita coba lagi ya. Dibersihkan. Damn, it Salah. doesn't fit. Damn, it doesn't fit. Waduh, Bray. Seryoga, Sasha. Waduh. Mana, euy? Katanya ada di dokumen, Bray. Atau tahunnya gitu. Nggak adanya. 1974, 1983. Kita coba. 'Mananya ya? 1974, Damn, it doesn't fit. 1983. So what's in there? 1983 dong. Ini ternyata, Bray. Alhamdulillah kita dapat kunci 2W. 2W. Akhirnya kita menemukan kunci, Bray. Alhamdulillah. Untung. Apa kita kesini dulu, Bray? Cek. Ini juga bisa nih. Bisa dimasukin Need nih. another key. Need another key. Need another key. Bukan buat di situ kuncinya itu. Apa itu terakhir nanti? Ini juga kah? Nah, ini bisa, Bray. Waduh. Siapa ini, Bray? Iya. Kelo. Excuse me. Maaf. What's your name? I've been wandering here for a long time. Damn. Hey. FBI. Woi. Balik badan, woi. Tembak kah? Fuck you. Cok, udah terkontaminasi, Cok. Oh, lumayan buat thumbnail. Bentar ya. Buat thumbnail, Bray. Yep lah. Oke, lo, Bray. Ini tempat arsipnya ini, Bray. Personal The pas. backpack is full. Waduh. I need to upload something. Ya, siap. Bentar. Ternyata udah mati dia, Bray. Rada gelo. Apa ini? Cartridge lumayan. Sebentar, kita ke ini dulu. Kita ke komputer Does dulu. not turn on. Does not turn on. Does not turn on. Waduh. Kita simpan dulu lah. Ke itu. Ke storage. Mana storage? Kita simpan apa ya? Medicine. Ini nih, kita simpan dulu lah. Kunci hijau. Terus kita ambil itu tuh. Ambil. Sip, Bray.
personal pass. Apa buat di sana, Bray? Yang tadi kita gak bisa buka, Bray. Kita coba ya. Semoga bisa, Bray. Anjir. Zombie, cok. Anjir. Zombie, Bray. Ada gelo. Amit. Nah, kita ke sini, Bray. Semoga bisa. Access to the second tier was blocked. Definitely, there was something important there. But now it is more important to search open areas. Itu kan zombie, Bray. Once on the third tier, I met the first person. However, zombified by some kind of plant. Tuh. There was also a security bot. There is no sense from him, but at least he has intelligence. After a little rest in a small room, Jadi, Bray, semua makhluk yang ada di game ini tuh mereka terkontaminasi dengan tumbuhan langka, tumbuhan yang berbahaya, Bray. Gitu, Bray. Bot. Apa ini, bot? Bentar, ini nyerang nggak ya? Talk. Please proceed to the nearest exit. Use emergency evacuation distribution is automatic. Why? What happened? Dar, dia lagi itu, Bray. Lagi menjawab kah? Why? Bentar. Jangan ditembak, Bray. Please proceed the nearest exit. Use employee ID for evacuation distribution is automatic. Kala, bentar. Why happened good? Jangan ditembak, Bray. I had this game as a child. Kok ngikutin ya? Kok robotnya ngikutin, Bray? Sebentar, ini kita cari-cari data dulu. Inspection report. Nah, ini nih, Bray. Bentar ya, aku baca-baca secara cepat dulu. Akhirnya bus leading to the second tire are completely blocked. Do the gross violation safety regulation from the experimental area of contamination and for agent bodies there before blocking the system over in order to carry out the disinfection. The ventilation of the second tire was previously used in cleaning. Afanasieva. Anjay. Bentar. Terus ini apa lagi nih? I congratulate you. The first capture is over. Wow. Hampir tamatkah kita? Hampir tamatkah kita, Bray? Ini kemana lagi nih? Sini kamu. Waduh. Perasaan gua gak enak, Bray. Feeling gak enak nih, Cok. Banyak musuh, Cok. Aduh, cepet, Bray. Ih, nggak nembak, Bray. Ih, itu dikit lagi. Good, awas. Waduh. Nggak bener ini, Bray.
Hmm. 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 Nice. Ini kah tempat rahasianya kah? Banyak pintu pula, bray. Ini apa ini? Dapat lagi kaset. Stairs. Sebentar, jangan dulu ke sini. Ini juga belum beres, bray. Itu ada pintu lagi. Banyak pintu, Bentar. Text for the specs of the... Kita cari itu aja lah. Ada barrier cina, bray. Ada yang bisa kita ledakan katanya, bray. Primary text for the specs of this. Ini tempat ininya, bray. Ini apa ini? Main. Waduh. Ini bisa dibuka nih. Kosong. Apalagi makhluk apalagi tuh, bray? Dikit lagi yuk, bisa yuk. Arah kepalanya yuk. Nice, bray. Awas, takutnya beracun itu, bray. Sebentar. Ini yang bisa kita buka nih. Dapat peluru lumayan, bray. Kita keliling-keliling dulu. Kalau mentok kita bisa tuh menjelajah ke pintu-pintu, bray. Lumayan. Ada catatan. The kernel is unstable. I send corrected data profile the game check power supply system. Very power system. Tuh. Ada views. I'm not go today upload again. I'm tired of running back. Oke. Apa sih, cok? Wanyi. Ada makhluk tak kasat mata lagi, bray. Aduh, nggak nembak, bray. Tembak atuh. Gelo. Apa sih, bro? Ngebak. Waduh. Oh, ada cucuk-cucuknya, bray. Waduh, bentar, harus pakai medkit dulu. Takutnya ada sesuatu yang menerjang kita nanti, bray. Bahaya. Dapat baterai. Apa ini, bray? Kenapa ini, bray? Clock. Apa? Buat apa? Stew. Apa lagi stew? Stew, bray. English dikit atau stew. Oh, ini ada makanan nih. Backpack is full. Ini bisa I dimakan. need to upload something. Ya. Bentar, ini apa, bray? Oh, baterainya habis. Replace the battery. Waduh, bray. Orang-orang mati kah ini? Mau dijadiin percobaan kah? Bobo tamat nih bentar lagi nih. Sambil kita make sure, takutnya ada yang ketinggalan atau yang belum kebawa. Nah, pertanyaan gua, bray. Kita akhiri sampai sini atau gimana? Tanggung lah ya. Kita kesini dulu, bray. Stairs dulu ke tangga nih. Ada apa nih di sini? Cartridge, sip. Diam, kamu. Ini kemana, bray? Floor. Oh. Monster apa lagi itu, cok? Nembak, bray. Aduh. Nembak, cok. Aduh.
Lumayan. Nah ini ada topi lagi, Bray. Bobo tamat. Bot, jangan. Sebentar, ini galak nggak? Oh enggak, Bray. Growth. It takes a lot of fire. Hah? Harus dibakar. Tanamannya harus dibakar katanya, Bray. Sebentar. Mati, selesai kamu. Petrol. Backpack Waduh. is full. I need to Ini makan nih, toss makan. Nah, The backpack is ada juga full. makanan, Bray. I need to upload something. Sebentar, berarti kita tinggal membakar ini, Bray. It takes a lot of fire. Hah? It takes a lot of fire. Oh, ini lift ya? It takes a lot of fire. Udah, sebentar kita keluar dulu. Kita tinggal ke ruangan satu lagi, Bray. Itu ngikutin? Enggak ya? Kita ke ruangan yang sebelah, Bray. Kayaknya di situ tuh ada sesuatu tuh. Mana sih tadi? Itu ya? Ini nih. Main. Waduh. Cok. Reload. Berapa kali tembak sih, Cok? Sia. Kali lagi. Sip, Bray lah. Untung kelihat. Apa ini? Lumayan. Dapat ini lagi, Bray. Dapat petrol lagi, Bray. Anjir, zombie, Bray. Padahal tinggal tendang aja ke bawah, Bray. Mati kamu. Ya. Kita kalau jatuh ini kemana, Bray? Ini, Bray. Rada gelo, Bray. Apa ini? Ada note, Bray. After that incident, the explosive are only on clockwork. Nah, kita udah dapat tadi. Special themes can be taken in the back room for a signature to active. The explosive must be combined with the clockwork and installed in the place of the future explosion. Then you need to activate the timer for the right time and move away from the explosion. It is imperative to use protective equipment. Siap, Bray. Terima kasih atas informasinya ya. Ini The eksplosif, Bray. backpack is full. Aduh, I need to upload something. itu eksplosifnya, Bray. Tapi kita harus nyimpan dulu ini. Aing mah. Kita ke itu dulu, Bray. Mana sih? Aduh, jauh lagi. Di sini ada nih. Kalau nggak salah di sini nih. Ada storage kita, Bray. Nah, ribet pisan. Nyimpen apa ya? Ini nih, timer sama bensin perlu itu kita, Bray. Inilah, kita simpen dulu lah senjata, Bray. Nemu eksplosif kita tadi. Nah, siap, Bray.
Harus dikombinasiin katanya, Bray. Sip. Terus kita ke tempat yang tadi, Bray. Hayu, sia. Aku mah. Kita disuruh meledakkan tempat ini, Bray. Waduh, terus robot yang tadi kena dong. Itu teh musuh atau teman sih? Kamu musuh atau bukan sih? Disebut musuh nggak nembak, disebut teman tapi ada darah. Ini nih. It takes a lot of fire. Bukan. It takes a lot of fire. Bentar, gini. Ini join sama ini. Tuh, Bray. Dibikin jadi kayak itu. Bom waktu. Blow up. Set it to 10 seconds. We need to hide. Di mana hide-nya? Gelo. The passage has been cleared. Elevator. Siap, Bray. Having passed through the third Ini tier, nih, game sniper. I could find nothing and no one. It is unclear who those poor fellows who roam the corridors are. Clearly they are not people, even if they once were. I saw some records that said that parts of bodies are synthesized, which means that there is a possibility that there are no real people here either. And those that exist were synthesized and then infected with something. Having reached the core, the situation did not improve. I already began to think that it would be time to get out of here. It will be a shame if there is only one entrance and exit. Ya. Mana kita ini? Exit. Whoa! Wah. What is such a big passage for? Wah, apa katanya, Bray? Apa ini? First tier, the rest is erased. Wah, katanya, Bray. Ini ambil. Terus apalagi yang harus kita ambil, Bray? Ini ambil. Jaga. Terus kemana kita ini, Bray? The door is blocked. Masih panjang kah? Waduh. Apalagi ini, Bray? Instruction, attention, person below the 4W clearance level area. Oh gitu. Storage room. Ini kalau misalkan itu ya, nah, Bray, kita kan ini disuruh, pokoknya ada lagi yang harus kita selidiki, Bray, karena kan masih rancu ya informasinya. Intinya ini tuh kita sedang apa sih namanya teh, sedang menyelidiki gitu ya, sedang menyelidiki ya. Ini mah intinya sama kayak Resident Evil, terus kayak game zombie lain. Jadi ada riset, ada apa, terus melakukan percobaan ini itu, Bray. Terus ya dijadiin kelinci percobaan lah orang-orang atau tumbuhan apa itu. Jadi semuanya terkontrol, tapi apa ya, semuanya sudah terkontrol, cuman ya pasti ada aja lah gitu yang tidak terkendali atau apapun itu ya. Nanti di akhir episodenya sepertinya akan terkuak, Bray. Nggak tahu lah ya, tapi intinya sampai sini dulu. Nanti kita terusin lagi, Bray, ya, di lain waktu, di next video. Oke? Kita intinya ingat-ingat baru sampai sini, Bray. Kita sudah membom, menghancurkan tanaman yang menghalangi elevator, Bray, ya. Nanti kita ketemu lagi di next video. Oke? Terima kasih yang sudah menonton. Assalamualaikum.